Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Akulu makamaka tikuona pamene pawa kwaena si achilendo pamene kwaena ndi achilendo. Akulu amene wakungwa fotokozapo pang'ono tonse tikudziwa kuti pamene MCP idali pa ulamuliro amaying'alula ndithu amaulula zinthu zinaso zomwe sizimayenera kukhala pa mbalambanda. Enafe timadzidziwa kuzera akulu amene wawa. So tonse tikudziwanso kuti chibwerereni ulamuliro wa APM makamaka akhaso akuyankhulaso zinthu zosiyanasiyana kutengera amkhani zosiyanasiyana. So apaso pali kanema amene tikuona kuti amayankhulaso zina zokhuza ndi APM kuti iwo ayankhula zotani. So ndikusitani kanema ameneyi kuti muone zonse komanso mumve zimene adayankhula, koma ndi manena kuti mukafika kumapeto osamaiwala kupanga like, share komanso subscribe kuti nkhani zonse zomwe timabweretsa kuchoka pamodzi pano Ndale Sports komanso entertainment zisamakuphonyeni. Tatiyeni tionere limodzi. Akuluakulu pali nkhani inake ndikufuna tikambe nalo Amalawi. Ife tonse ndi Amalawi and tikakhala mu Facebook, mu ma internet, mu ma TikTok, ndimafuna kuti tonse tizipanga zinthu zoti tikumvana, tiziunikira zinthu zimene zikuchitika ku Malawi kwathu kuti. Akuluakulu, have you noticed kuti Peter Mutharika wangopanga appoint mwina ma ministers 4 koma dziko likuyenda bwino? Now chimene tikufunira ife ma ministers ambiri ndija mwina mundithandize pamenepo, because ine ndikuona ngati dziko likuyenda bwino, sitikufuna ma ministers ena, because chimene chimachitika mu countries panopa ndabwera ndili ku wake outside of France. Ine ndaona kuti APM asapange appoint ma ministers ambiri chifukwa chakuti ma ministerial positions awa timangolemeretsa topusa dziko limene likuyendera pano paine. I'm happy with it. DPP amba kuyendetsa dziko bwino chifukwa choti kuli ma ministers ambiri. Tiyeni tikhale ma MPs koma ministers iwo achepe chonchi chimene akhalira apa chonchi kwinako. Now ma ministers amene sanapange appoint ma ministers khale ma secretaries to the state, ma secretaries to the departments azipanga answer to the state. Lori Gangara uja ni minister of state, Gangara didn't shit on him because you have to look after my ministers on sale. Tamvan. The men do you on it. Now, tikakhala ministers no chepa, it means good situpanga strain government. Situpanga strain the Ministry of Finance. What we are doing is that would the ministry ya state is banga allocating my budget is directly to the Ministry of Health through the departments. Also the kugwisa ntchito minister ndi amene ujayo afune njira yobera apo abe chani. Tamata tena Malawi tiziganiza ma secretaries aku ma ministries aja anthu ofunika because ndi ma technocrats ja anthu otanapita ku college. Minister tokhala oti alibe degree, koma ngati ma technocrats, ma directors ali ndi ma degree damene tikufuna ifeyo. Let us make ministerial position izikhala ceremonial but not important. Isamakale position yofunikira kwambiri, because minister samapanga decision ni munthu mmodzi amene amangopanga. You will just sit there, ma technocrats vamusipange vanhu magwira ntchito. Koma ku Malawi kuja sinanga tikufuna prestige, tikufuna ulemu ndi anthu ena aja amafuna zikhala ma minister. No, ma minister ofunikira wapanga zimene wapanga ipye muzanzeru wambiri: foreign affairs, finance, state,
Tatene tisamapuse ayi. ABM waronesa zinthu za zero laba waonesa kuti what's the most important thing? Ministry of State, Finance, Foreign Affairs, right? Koma dziko likuenda inflation yapanga boom. Reserve Bank is telling you kuti the system is working, the streets are going to have forex. Kulibe zoti muzikanika kutenga kadi ya banki yanu ndokula katundu ku South Africa mubwerese Malawi zinthu ziyende popo mukafika kumene kuja makada chakukira ntchito kuganiza kumene kujaku kwatha Malawi ndikuze ndeno panopa ndikuonera kuti can we focus now zama ministry ena zitazitayeni mene ilili boma panopa it should be like that. Musabwerese soma ministers ena mungo panga cloud mindset yangu. You are crowding the government, you are clouding the people. Two things, crowding and clouding. But people who pretend not to understand that. What we are doing is when you bring in too many ministers or this and open but the minister wina wake ku Malawi anangompasa ministry anakapangisa hair transplant kuteke MCP moja iwe focus yawo inakhale kukonzesa dazi. You understand what I'm saying? If an antodi tinaphunzira school timadziwa what we are talking about. It's not like kuti tikungoyankhula yayi. The anthu amene sanapita ku school samaganiza yayi. Ndamene amaona ngati kuti tikakukhala ma minister zambiri ndekuti dziko likuyenda. No, talioneni dziko lathu panopa likuyenda bwino. Koma ndi ma ministers ochepa. Tatiye ndizisinthe zinthu amwene. Walipa moto one by one mavuto watu wazata pasala bangondo one by one osafoka osatamanga janos diamene ya mayanga one by one kudeka senda tisweta. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.